Muito, muito boa tarde. Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia pa tudu mudjeris kabuverdianu. N sa ta spera nhos tudu pa entra es live purki N sa ta ben dibrusa sobri un asuntu ki kontese na Kabu Verdi ki ka foi rial, ki ouve diskriminason. N sa spera pa nhos tudu entra pa nu en dibati sobri es asuntu li. Mudjeris kabuverdiana ka izisti. Mudjeris kabuverdiana pa u ki es dismostra, pa u ki es dimostra, mudjer kabuverdiana ten klase. Mudjer kabuverdiana es ka ten. Ten diskriminason, é moda un rasismu ki ta izisti dentru di Kabu Verdi. Instituisons di Kabu Verdi ka sta preparadu mental pa trabadja ku povu di Kabu Verdi. Separason ti na Dia das Mulheres Kabuverdiana é un tristeza y lamentável y es ta kontuina ta mata mudjeres di Kabu Verdi. Dia das Mulheres tinha ki serba organizadu pa mulheres, sinplismenti mulheres sklui tudu omi y involve tudu mudjer kabuverdiana. Es faze disfil na undi ki disfila pulísia, disfila militar. Agora go, na undi sta nos pexera? Pamodi es é ka mulher kabuverdiana? Na undi sta nos rabidantis, pexera y rabidantis? Es ki é mudjer kabuverdiana ki merese respeito. Nhos sa ta obi? É pesoas ki ta sai, é mudjeres ki ta sai desdi palmanhan ta anda dentru di sol kutelu a kutelu, ribera a ribera, zona a zona, porta a porta, desdi palmanhan dentru di sol kenti, sen agua, sen kaza banhu, ta xixi asves na rua, ta pupu asves na boronsera, pa pode leva kumida i alimentu pa ses fidjus. Kabuverdianas i kabuverdianus, es asuntu li é di stremamenti gravidadi. Na undi staba nos batukaderas? Na undi staba nos batukaderas? Na undi staba nos mudjeris di tabankas? Sabendi ki es é un revolusionárias. Na tenpu ki batuku staba na épuka di kolonizason, batuku éra un manifestason proibidu, tabanka éra un manifestason proibidu, ki éra sô mudjeris ki ta riuniba, ki ta fazeba es manifestason. Mulheres kabuverdiana ki luta pa indipendênsia di, di Kabu Verdi, purki revoluson é ka sô ba Guiné-Bissau ba luta, nau. Ten kes mudjeres ki trabadja dentu di Kabu Verdi ku ses temátika, kantiga, dansa y tradison, ábitu, kustumu, gastronomia, tudu kela idukason di mininu, tudu kela ta involvi mudjer kabuverdianu. Mas kel bes ka tinha pulísia mudjer, kel bes ka tinha tropas mudjers kabuverdianus y kabuverdianas, governantis di Kabu Verdi, instituison di pulísia y di tropas, nhos mas un bes nhos destrui mudjeres kabuverdianas. Dia das Mulheres Kabuverdianas foi un dia di asasinatus di kes batalhadoras mudjeres ki ta trabadja primeru ki ta labanta di kama y últimu ki ta deta, pamodi el ta el ki é pai, el ki é mai. Gentis, é lamentável, é tristi. Odja es situason. Mudjer kabuverdiana, na undi sta kes mudjer ki ta entra dentu di mar, ki ta ba panha areia dentu di mar, ki é un koiza ki é, ki é inkrivel, pa el pode leba kumida pa se fidju, pa se netu. I ta kria 4, 5, 6 fidju sen pai, sen omi na kaza. Es tene sentidu. Ta kuida di ropa, ta kuida di kumida, ta kuida di kaza, ta kuida di ba skola, ta kuida di tudu, ma el ta vive na pobreza, el, ta, el é pexera, el é rabidanti, el ta panha areia, aí el ta bende toresma pa porta di algen, el ta bende fresquinha, el ta bende mudjer ki ta kria kondisons pa mininu ka bi, ka vive na miséria. Pamodi homens di Cabo Verde é un vergonha di famílias di Cabo Verde. N sa fala-l na global. 56,9% di kriansas di Cabo Verde ta kria sen prezensa di pai. É mai ki é pai, é mai ki é tudu. Agora, na Dia das Mulheres, ten ministru, dja ten presidenti, dja ten aí e deputados. Nhos lembra ki nhos kria sen prezensa di pai. José Maria Neves é un di kel, presidente da República. Se mãe que era se pai. Ah, é ka só el. É um grupo. Nka ta ben limia nome de tudo. Nka papia mal de José Maria Neves. Não. José Maria Neves, nka papia mal. Bu mãe é um mãe batalhadora. É um mãe que fazeu ser José Maria Neves, que bu ser presidente gosi. Nunka bu apresenta foto di bu pai, nunka bu traze bu pai pa, pa, pa live, ou pa filme, ou pa poi foto, nunka. Bu traze só bu mãe. E bu mãe pariu gêmea. Nhos sa ta odja quem era bu mãe. Fidjus cabo-verdiano, ami N kria baxu di mãe ku pai. Ah? Mas mi N sta li ta difende kes mai ki kria kazu di Presidenti da Repúblika ki labanta Zé Maria Neves, el ki el ki faze Zé Maria Neves ser Zé Maria Neves, sen el ka tinha Presidenti da Repúblika, Senhor Zé Maria Neves. Mas mi ki sta li ta faze live pa difende interesi di se mai interesi di pexera, interesi rabidanti, interesi di empregada, interesi di, di mudjeres ta panha areia, di mudjeres ki ta panha lenha, di mudjeres ki ten 4, 5, 6 fidju, ka ten, ka ten pai, ka ten, ta, ta, ta violadu, ta esforsadu. N sta ali ta luta pa kes mudjeres, porque es ka ten ningen na Cabo Verde pa pronúnsia pa es. Na undi Câmara Municipal di Praia ki i ki es fla ki é un Câmara di inkluzão, na undi nos ministru, primeiro-ministru, ministru família, Elísio, ministru solidariedade, Elísio, na undi Câmara Municipal, tudu Câmara Municipal, nhos mostra mais un bes ki mudjeres kabuverdianu sa ser matadu pa propriamenti nhos. Tudu instituison di Kabu Verdi, ti organizasons di mulheres, es apoi pulísia, mudjer pulísia. Ago, kuze ki mudjer pulísia ten a ver ku Dia das Mulheres Kabuverdianu? Nhos responde-m. I kes mudjer ki ka ba skola, ka ta ser pulísia, es é más txeu más di 20 ou 50 vezes más di ki kes ki é polícia. Pô, porque es di polícia, minis ki studa désimu segundu anu, é un grupinhu ki ba polícia. Polícia é un, é dos grupu di mudjeres. E kes di militar tanbe é dos grupinhu. Nem ses mai es ka karega, es ka leba kes. Es ka pega ses mai. Polícias em vez kes mudjeres ki ba desfile, É, é tanto, é Cabo Verde está num desordem mental e espiritual. Porque a mim como mulher polícia, ó que ba desfilava, nta pegar a minha mãe que parim, que criam, que educam, que dão tudo para ser uma polícia. Nta bem, nta fazer uma proposta. Nta falava assim, não. Em vez de a mim ba desfila, minha mãe que tá desfila para mim. Como um protesto. Mas como na Cabo Verde, N fla nhos ki Cabo Verde, Cabo Verde sta na un krizi spiritual, falta di identidadi. Cabo Verde precisa di luz di Deus. Cabo Verde ka sta na bon kaminhu. Si ti dia das mulheres cabo-verdiana, ago polícias é dia di mulher ka mesmo. Nha avó nunka konxe polícia cabo-verdiana. Mudjer, nha bizavó inda pior. Ami na mininu N ka konxe pulísia kabuverdianu. Ami ki N konxe é kes mudjeris ki ba horta, ki ba bera mar ba panha pexi, kes mudjer ki panha areia, kes mudjer ki ta kuzinha na festa, kes mudjer ki ta karega mininu, ki ta linpa kaza, ki ta bende i rabidanti ki ta bende. É kel-la ki é mudjer kabuverdiana ki ta da batuku, ki ta da kutornu. Ah, mudjer kabuverdiana, agora N ta faze nhos un kuza li. Na undi sta mudjer kabuverdiana imigranti? Nu faze li na Merka atividadi, nhos obi li, atividadi na Merka foi fetu di mudjer kabuverdiana na Merka. Ma tudu algen, ken ki ta trabadja na ospital, ken ki ta trabadja na kuza, nu faze nos atividadi ki te te Maria Gomes, Afonso Teixeira, Afonso Batista. El é omi, ma eu, djuntu ku TT, eu organizal ku ses, es kria un grupu, es organiza un inventu na Santana di Dia das Mulheres e tanbe na otus lugar, Juca ba kanta na otu lugar ku Jorge Neto, na Folriva, modi, na kada algen faze ses atividadi di Dia das Mulheres. Na Kabu Verdi fazedu disfil di pulísia y di militar ki foi Dia das Mulheres na undi ki nu ten un populason di 600, 500 a aproximadamenti 500 mil, 560 mil kabuverdianus. Mudjer é populason maioritáriu di Kabu Verdi, mudjer é más di ki ómi. Nton, si é 560, nu ta pô-l 250, 250, 280, xa-m poi un 300 mil kabuverdianu é mudjer na Kabu Verdi. Kuzê ki fazedu ku kes otu réstu di mudjeris? Nhos risponde-m. Imigrantis, é lamentável Isso. Nos nu sa ta faze live é pa iduka menti di kabuverdianu, é pa informa menti di kabuverdianu, purki di u ki nu sa ta odja é un vergonha ki Dia das Mulheres foi selebradu pa polísia y militar. Será ki Kabu Verdi é komunista? Ah? Abo, selebrason di Dia das Mulheres ten ki ser institusional? Moda na Rúsia, na Xina, na Kuba, ki ta fazedu tudu ten a ver ku institusionalizason. Nhos sabe ki 13% di kriansas na Kabu Verdi ta kria sen nomi di pai, ka rijistadu. 13 pur sentu di kriansas na Kabu Verdi ten so nomi di mai. Ka ten un kriansa ki ka ten nomi di mai. Agora N sta fla nhos, 13 pur sentu di kriansas kabuverdiana ta ten so nomi di mai, pamodi pai ka izisti. Nton, kes mudjeris la ki konstrui Prizidenti da Repúblika José Maria Neves é un izénplu. N ka sa papia mal di el nau. Mai di sinhor José Maria Neves é un rainha, pamodi el kria se fidju sen prezénsa di pai. I fidju, ki é José Maria Neves, i se irma, ki é jémia, un éra i diretora di TACV na finansa, un boa sinhora, boa sinhora mesmu. Nhos konxe so José Maria Neves, nhos ka konxe se irma jémia, ki é spetakular di algen tanbe, spetakular. Kel mudjer la di Santa Katarina, pobri, ki ta trabadjaba na kaza di algen ki kria kes mininu, ki el e studa, e ser diretora finanseira di TSV. Kantu ami N ta trabadjaba na TSV, N tinha un rispeitu pa el, un sinhora ki é pa bo dimira, i sinhor José Maria Neves ser prizidenti, primeru e ser prizidenti di Kanbra di Santa Katarina, primeru ministru i dispôs prizidenti da Repúblika, na undi ki staba Dia das Mulheres ki mai di sinhor Presidenti da Repúblika ka podia fazeba un disfile pa el mostraba un izénplu. José Maria Neves, anho nhu, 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 nhu nosenta, nhu durmi na forma, pamodi é falta di konselheiru, si mi éra konselheiru José Maria Neves, akredita ki nho nhu ta detaba nhu ta oiaba lus porque na kel dia das mulheres N ta fla si no bu mai ten ki parse na kel desfile pamodi sinhor ben di miséria nhu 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 kria la fora ku difikuldadi nhu studa bu mai sustentau ka tinha pai é so mai ta sustentau pa bu ben ser presidenti di Kanbra di Santa Katarina dispos pa bu ser primeru ministru dispos pa bu ser presidenti di Repúblika bu mai ki é power ma nho nhu durmi nhu skese e konselheiros kabuverdianu acho ki es ka sta abilitadu spiritualmenti de ser konselheiros di presidentis e di ministrus porque un konselheiro ten ki ta odja más di ki kenha ki é presidenti. Un konselheiro ten ki ten un vizon di águia, el ten ki ten un sensibilidadi di sol grandi, sen dimensão. E nos governantes ta ten konselheiro partidário. Un piskador pode ser konselheiro di un presidenti. Es ka sabe kela. Pamodi kel piskador é dotadu di konhisimentu. Es ka ta da. Un agrikultor pode ser konselheiro di un presidenti. Pamodi ten maturidadi na vida. Kabuverdianus i kabuverdianas, sima N ta fla nhos, N fika dizapontadu ku isu ki kontise purki na Kabu Verdi é un konpitison ti mudjer ku mudjeris kel koitada ki kria ses fidju ki da skola ti ser omi é kes la ki é mudjer kabuverdianu ami nen ka fala di nha mai pamo ami nha mai nha pai era emigranti Nha mai ta viveba mo na Londres, sabi? Nu tinha tudu kuza dentu kaza. Mi N ka sa falau di nha mai. Ami, nen nha mai ka podia disfilaba, ate purki mudjer di un, di un imigranti ta viveba na solidon, pamodi imigranti ta binha un bes pa semana, un bes pa anu. E ta tinha aves 30 dia, 45 dia, ka ta pasa. Féria é kurtu. Na stranjeru algen ka ten féria, mo na Kabu Verdi ku ta toma féria, u ta faze kuze ku kre nau. Li é dos semana, tres semana, kuatu semana, nu masimu di féria. Li bu ka ten féria mo na Kabu Verdi. Bu ka ta trabadja óra ki bu kre. Bu ka ta pagadu sen trabadja. Mas nha mai ta aguenta, ta spera nha pai. Ti nha pai ben. Si ka nha pai ki se prubléma di álkol, mas nha mai ta tura-l, ta aguenta tudu ti ki dia ki e bai. É un sufrimentu pa nha mai dentu di kaza. Ma e ta aguenta, e ka ta sipara pamodi ten ses fidju, ki é mi i otus. Dispôs nha pai ta bai. Nha pai bon omi, ma óki bibi, mo, é, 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 ma omi no. Un alkoólatra é ka ma omi, é duenti. Nha pai era un duenti, ka? Ma nha pai bon omi. N ka sa fla kuma é ma omi, ma e tinha prubléma. Bo algen ku prubléma, e ten prubléma. I nha mai podia disfilaba tanbe, pamodi un mudjer frustrada ku kel situason la. Alén ki nha mai sta na karinhu di roda. Mas é ka so nha mai, mai go di tudu imigranti ki ses maridu ta sta fora. Imajina un mudjer na Kabu Verdi, abe ta ten 2 anu ka ta odja se maridu. Ha? El ki ta kuida di mininu interu, di idukason, di tudu kuza. El ki ta kuida di saúdi, el ki ta kuida di ropa, el ki ta kuida di kumida, el ki ta kuida di lava, el ki ta kuida di skola, el ki ta kuida di badeta, el ki ta kuida di labanta, el ki ta kuida di limpa kaza, el ki ta kuida di, di tudu kuza dentu di kaza. Kes mudjeris di imigranti ki fika na Kabu Verdi, pa un bes imigranti ka ta, mudjer ka ta viajaba, ki ta viajaba é só omi. Kes mudjer la mereseba un respeitu pa staba la. Kuzê ki ta kontise? Kabuverdianus i kabuverdianas, Kabu Verdi sta na mau kaminhu spiritual. Kabu Verdi tudu kuza sta na jogu. Kabu Verdi ka sa ta algen na Kabu Verdi, nos kabuverdiana, nos é traumatizadu. Nu sta tudu frustradu, presidenti frustradu, ministrus tudu frustradu, diputadus frustradu, tudu ku traumas. Nos nu tene trauma ki ki pa nos, komu tudu é traumatizadu, nu ta atxa ki tudu é normal. Un ministru ka pode ten dos, tres mudjer, e ka pode ten fidju fora. Un vereador ka pode ten rapariga fora. Un presidenti ka pode sta ku monti mudjer. Ka pode sa ta ten fidju fora pa li pa la. Qual é a imagem di, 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 di nos país? Qual é a imagem que essa transmite? Un ministru ka pode dexa se mudjer pa ta sta na paródia, ta ba pasa fin di simana la sal na Bovista pa tene mudjer tudu kontratadu pa ta sta na otel. Prizidentis, diputadus, paródias di pulítikus. Kela ki é nos pai, kela ki é nos guvernantis. I nos mudjeris, mudjer kabuverdiana ka ten valor pa kenha ki tene kondisons finanseira. Mudjer kabuverdiana é un uza bota pamodi omen kabuverdianu ka bali nada, prinsipalmenti kes ki studa ka bali nada, advogadu taradu, juiz taradu, profesor taradu, pulisia taradu, infirmeru taradu, dotor taradu, ministru taradu, prizidenti kamara taradu, veriador taradu, ministru taradu, prizidenti, tudu duenti! Kel-li ka ta analizadu. Konsilheiru taradu, N konxe konsilheiru taradu. N konxe konsilheiru taradu. Ta bebe, ta fuma. Es tene sentidu. Agora, modi ki un país ku kondisons di kel-la ta ba pa frenti? Modi ki un barku ku tripulantis, kapiton, mestri i kontra-mestri, tudu dentu di un barku, tudu duenti, ta ba ta leba barku pa un distinu dretu. É pur isu ki PAICV, MPD na parlamentu, es é tudu frustradu. Kabuverdianu é un povu duenti. Es ta poi Benfika antis di ses fidju. Es ta ser PAICV, es ta ser PAICV antis di es ser kabuverdianu. Es ta briga pa MPD antis di es briga pa Kabu Verdi. Es ta mata ses. Nhos tene sentidu? É tristi i lamentável. N ta para pa li ku es mensajen. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Mulheris kabuverdianu foi mas un bes asasinadu. Amílcar Cabral flaba, Mulheris debe sta na na luta di libertason pamodi mulher ten un sirvisu mutu más di ki própi kenha ki ta ba luta pamodi ómen ta kuida di mudjeris ô nau mudjeris ta kuida di ómen ta kuida di konbatentis i óra di ba pa luta mudjeris ta pripara kumida ta pripara água ta bati ta linpa ta kuida des pa es pode ser un soldadi saudável. Pamodi mudjer ki ta karega arma na kabésa, ómi ka ten kapasidadi di karega moda mudjer ta karega. Ta karega kuantidadis di pezus riba di kabésa dentu di matu pa ómi ba briga. I mudjeris en kauza. Nunka ka ta faladu na mudjeris konbatenti. Ta faladu so na Homens konbatenti. Mudjeris kabuverdiana gosi ben kriadu lei di paridadi. Lei di paridadi a konstituison kabuverdiana ta fla sin, tudu algen ta sta dibaxu di konstituison kabuverdianu ku mesmu direitu. Ka ten jeneru, ka ten diferensa di jeneru, ka ten diferensa di rilijion, ka ten diferensa di rasa, ka ten nada. Basta bu sta dentu di Kabu Verdi bu ta sta konstituison ta protejeu. Tudu é ku igualdadi, omen i mulher. Mas, komu omen i mulher ka ten igualdadi, kenha ki ba kria lei di paridadi? Propriamenti mudjer, i é kes mudjeris ki sta ben puzisionadu, pamodi pexera fika fora, rabidanti fika fora. Pur isu ki na disfil nu odja pulisia mudjer ta. Kuzê ki mudjer pulisia ten a ver ku mudjer kabuverdiana? Nhos risponde-m. É ka ses mai ki paris? Nhos risponde-m. I na kel tenpu, mudjeris ka ta baba skola. Na tenpu di nha avó, ki ta baba skola era omi. Normalmenti, nhos ba odja na tenpu di nha avó, si nhos ta inkontra algun mudjer dotora, médika ô advogada, nhos ta atxa más é omi ki studa. Pamodi na sosiedadi kabuverdianu, un sosiedadi maxista, na undi ki mudjer é un produtu pa trabadja na kaza, ta ranja se maridu el pa kuida di kaza. Kel-la ki é mudjer kabuverdiana, kel-la ki é storial ki nu ten di identidadi di un mudjer kabuverdiana. Nunka nu é nos mudjer kabuverdianu ku pistola, ku manduku na ladu, bistidu di pulísia. Ma é es ki ba reprezenta mudjer kabuverdiana. En vez di es panha tudu kes idozu ki é pa es faze un disfil pa prósimu anu, ka nhos skese kel-li. Kel-li ta bai pa tudu nhos governanti ku un vizon. N ka sta ku raiva nau, N sa ta papia na spiritualidadi, N sa ta speech pa tudu governanti. Kanbra Munisipal debe selebra Dia das Mulheres, panha kes mudjer más bedja di zona ki ta sta vez detadu na kama, bu pô-l na karinhu, nhos ba pasia kel na rua, nhos da-l un alegria, pamodi é na el ki sai omi kabuverdianus. É na el ki sai outru mudjeris kabuverdianas. Nhos sa ta odja mudjeris ki nunka xadu ba kume na un ristoranti, mudjer ki nunka xadu ba brinka ku un amigu ô ba pasia ku un amigu. El ta ranja se maridu, el é skravu di se maridu i el ki ta kuida di tudu kuza dentu di kaza, ku maridu ku tudu. El é ka pode vive fora kaza, el ka pode sai di kaza, el ka pode odjadu ta papia ku ninhun omi. Nhos ta lenbra mo ki mudjeris kabuverdiana era? Agora nhos ta faze un inventu di Dia das Mulheres Kabuverdianas, nhos ta ba poi pulísia pa disfila pa mostra kuzê di Kabu Verdi. E, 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 e ka ta identifika. Un kalker algen ta odja mudjeris ta pasia, stranjeru ta, e ta odja-l mo ki é na se país. Ma si bu poba kes mudjer batukadera, si bu poba pexera ku ses balai di pexi na kabesa, si bu poba kes rabidanti di tudu manera, ku tumati, ku pimenton, ku tudu kuza na kabesa pa andaba, ti turista ta odja ta fla, Uaa, mudjeris kabuverdianu é mudjer trabadera. Kel otu ku lata di agu na kabesa, kel otu ku uma troxa ropa na kabesa. Nhos sa ta obi? Kel otu ku uma troxa ropa na kabesa. Kel otu ku lenha na kabesa, kel otu ku se porku ku, ku kabra, tudu ta bai, kel otu ku se panela, pa fazeba un disfil di mulher kabuverdiana ku batuku ku tabanka, ha? Pa identifika ma falta di vizon. Dja N fla nhos ki kel-li N sa pasa es informason li. Prósimu anu ki ta festejadu Dia das Mulheres, debe ser Dia das Mulheres, é ka dia dos políticos, nem dia dos de, de, dos, de, de, de polícia, nem dia de militares, nem dia de discriminação, é Dia das Mulheres. Nu ta pidi pa tudu Câmara Municipal di Fogo, não di Câmara Municipal di Fogo, di São Filipe, Santa Catarina e Mosteiro, não di senhores mulheres, não di sa mulher di Fogo, não di sa mulher di Maio, não di sa mulher di Brava, Undi sta mudjer di São Vicente? Undi sta mudjer di São Nicolau? Undi sta mudjer di Boavista? Undi sta mudjer di Sal? Undi sta mudjer di otu konselhu? Na undi ki sta kes mudjeris? Di Somada, Santa, di Soma, Santa Catarina, Santa Cruz e órgãos e, e São Domingos, Ribeira Grande, tudu kes lugares, kes konselhu ki ten di Calheta, na undi ki mudjeris kabuverdianas di zonas di konselhu staba? Sabendi ki é mudjer ki é sustentu di kaza. Fazedu un Desfile di polícia na praia. É assim que nu ta prepara nos criança? É assim que nu ta prepara nova geração? É assim, em vez de nu introduzi kel na escola, pa tinha avó, kel-li pa próximo vez, kel-li N sa ta fla nhos como un ideia di un vizon di un artista. Nhos pode ti ignoran, mas spiritual. Bu ta poba bisavó, avó, mai, fidju, netu. Tudu minininhas, minininha ti bedju ta disfilaba na rua. E ta dimostra algu ki ta faze algen apega Kabu Verdi más. E ta da-nu más adrenalina di un kabuverdianu. E ta da-nu más union. Pamodi fazis etárias ten stória, ten kresimentu. Kel mininu ki sa ta disfila na mininu, óra ki e krese, ki e ben disfila grandi, ten un storial na se vida. Se ser un médiku, un advogadu, un injinheru, e ka ta skese na se kabésa di kel ligason di se avô i otus avôs ki staba pa frenti, pa el, óra ki e ben odja ki e sta grandi, pa el odja kel otu kriansa, pa el relasiona ku el, pa el pode inpudera otu mudjer. É sin ki ta trabadjadu. Mudjeres kabuverdiana, mudjeres sofredoras, mudjeres batalhadora, mudjeres sen valor, mudjeres skravatizadas, mudjeres botadas, mudjeres uzadas. É sin ki é mudjeres kabuverdiana. Ma kel mudjer é mudjer rika, é un mudjer ki sustenta país, ki sustenta família, é mudjer ki ta móre pa se família. Maridu ta abandona-l, nen tribunal e ka ta ba luta pa maridu paga tudu mês. Na Mérka, fla un maridu larga mudjer ku mininu dentu kaza, e ba bu ta odja si e ka ta ba mo kredu. E ten ki paga. Si e ten 5 fidju, e ten ki paga tudu semana ô tudu mês. Se na Fransa, pai ten ki responsabiliza pa se fidju, ma la na Kabu Verdi, mudjer kabuverdiana é un mudjer ki ka ta izisti más. Kel mudjer kabuverdiana, nhos nhos sa ta mata-l dia após dia, instituisons kabuverdiana, governantis di Kabu Verdi, kamaras munisipais, pesoas di direitus, nhos é asasinus di mudjeris kabuverdiana, purki iguismu, orgulhu, arogánsia ki sa ta mata nos povu. Purki ami komu Prizidenti di Repúblika, kel-li ta bai spesifikamenti pa Sinhor José Maria Neves, ami komu Prizidenti di Repúblika, en ves di N panhá Primera Dama pa ba badja ku batukadera, N ta panhaba ô pa ba anda ku batukadera ô pa ba vizita, N ta panhá nha mai ki faze-m, ki tene na mundu, pa pô-m ku kel nha mudjer, ki é nha mudjer gosi li, pa nu, pa es, kel, kel nha mudjer trai se mai, ku se kuza, ki é mai di primera dama, pa ben, i kel di primeru ministru, di kel, é sin ki ta dizenvolve kultura di un povu, spiritu di un kabuverdianu, pesoas vaziu, sen vizon, sen amor. Agora, mi, ki sta li na Merka, ta ben faze live pa ben splika es situason li, ki é un situason lamentável. I u ki é inkrível ki ta parse i ningen ka ta fla nada. Ka ten prugramas idukativu. Kultura kabuverdiana sta na mudjer. Kultura kabuverdiana ta rizidi na mudjer kabuverdiana. Pamodi é na mudjer ki sa ta pari kultura. Omen, omen ta bandona kultura. Omen ta sai pa mundu fora. Omen ta ba trabadja. Mudjer ki ta faze tudu trabadju. I du, el é profesor, el é instrutor, el é konsilheira, el é juíza, el é advogada di se fidju, di família. I mais kabuverdiana di kel mudjer kabuverdiana é mai di tudu mininu. Nu ta pasaba, kel-li ki dja pasa, N ta pasaba na un rua, N ten ki tomaba uns 10 ô 20 benson na kes algen grandi, pamodi es ta bensua-u. É un benson mudjer ta toma benson. Ómi ka ta da ómi benson, ma mudjer ki ta daba ómi benson. Pamodi ki mudjer ki ta da ómi benson? Ómi ka ta pidi ómi benson. É difísil. Pamodi mudjer é, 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 é luz di vida. Mudjer é sol. Mudjer, ó ki un mudjer ta papia ku bo, bu ta odja, se, se mudjer grandi, bu ta odja bu avó. Nhos tene sentidu? Nhos obi kuzê ki N fla nhos, gentis? Gentis, nhos konpartilha es live li pa ka ripiti nunka más es situason li. N sa ta luta pa kel-li. Ka ten xinês, ka ten fransês, ka ten nun rasa na mundu ki ben luta pa kel-li, pa ben splika kel-li. Pamodi es ka konxe kuzê ki é nos é. I kabuverdianu dja perde identidadi, ka sabe. Tudu algen sta li na Facebook ta odja, ta oia un monti porkaria na Facebook, ma di Kabuvernidadi, zero. Di patriotismu, zero. Di kultura, zero. Pamodi nu sa ta vive na lua, ma nu sa ta, nu sta na tera. Anu nu sta na tera, nu kre ba lua na bisikleta. É sin ki kabuverdianu sa ta post fotu di, di bazofaria, di pikena, di festa, di sabura, di kel otu, di kel otu. Agora nos mudjer, dia des mulheres, pa nu perde es oportunidadi li, Kuzê ki bu da bu mudjer di prezenti? N ta bai go pa omis. Kuzê ku da bu mudjer di prezenti? Ke nen seksu bu ka ten ku bu mudjer dia das mulheres. Ke nen un beju bu ka tive pa bu da bu mudjer. Nen bu txiga na bu mai pa bu da bu mai un beju, un abrasu, un flor, un prezenti. Nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? Nhos sabe kel é kuzê? Kel-li ki é spiritu kabuverdianu. Cabral fla flaba un kuza, Kumunidadi é fonti di povu, di país i di un pátria. I kumunidadi é formadu pa ómens i mulheris. I mulheris é lus di família. Por isso que é canta: Venha, mamãe velha, venha ouvir comigo. O bater da chuva lá no seu quintal é o bater de amigo que bate dentro do meu coração. A chuva amiga, mamãe velha. A chuva que há tanto tempo não chovia assim. Ouvi dizer que a cidade velha, a ilha toda em Cabo Verde já virou jardim. Dizem que os campos se cobriram de verde. Nhos sa ta, nhos, nhos sa ta odja un dimenson di Cabral? Venha, mamãe velha, venha ouvir comigo. Não sei pamodi ki ka fla, venha, venha, papai velho, venha ouvir comigo. Não sei pamodi ki me menciona mamãe velha. Pamodi é um homem inspirado pa luz. Governantes di Cabo Verde, políticos, é um lâmpidas fundidos. E es mensagem li, N ta acredita ki ta entra na coração di cada um di nhos. Si bu fitxa bu coração, bu ka dexa es mensagem li passa, Bu ka konpartilha es mensajen li pa mudjeris labanta, pa mudjeris kumesa ta pensa ku kabesa, pa mudjeris entende a volta des kuze ki sa ta kontise. Nos mudjer jamais ka ta ser mudjer kabuverdiana. I nos fidju, nos netu ta ta nase perdidu. É moda un ovelha ki é sai di rebanhus. É tudu ovelha fora rebanhu. É un diskontrolu total. Ta fikadu ku pulisia, ku militar, pamodi es ki é mudjer kabuverdiana. Mudjer kabuverdiana é spiritu i fonti ki ta nase kabuverdianus i kabuverdianas. É di dentu di mudjer ki ta sai ki nu ta sai. É ka di dentu di pulisia, é di dentu di mudjer ki nu ta sai. I kel mudjer ta, primeru algen ki ta pega-nu na mon é mudjer, pamodi partera é mudjer. Nen é ka mai ki ta pega-l. Ki ta pega-l é un mudjer más grandi ki el, un mudjer ki ten spriensia di nasimentu, ki é mudjer partera, ki ta pega kel mininu pa ba leba, pa pô-l na mama, pa poi pa kel txoru, pa kel tudu kuza. Nen prezénsa di pai ka ta sta na nasimentu di se fidju. Ami, nha fidju Abraon, li na Mérka, dipôs di ki ben, el nase na nha mon. Kantu el sai, es korta-l kuzas, pô-l na nha mon. Si ami N ta odja si agu fika ta baza, nau, é un kuza emosionanti pa N odja nha fidju ta sai di déntu di se mai. N prende. É un sensibilidadi, é un emoson ki N nunka spriensia N ta vive na nha vida. Si N ta oiá katxor na mininu ta pari, pamodi na mininu nu tinha un tradison, óra ki katxor sa prenha, nu ta spera pa kel katxor pari pa nu pode ba pa, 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 pa nu pode ba skodje nos katxorinhu. Nton nu ta xinta ti kel dia ki katxor ta tudu dia, tudu óra riba di katxor. Óra ki katxor ta pari, kada algen ta nase un algen ta fla kel-li é di meu, kel-li é di meu, kel-li é di meu. Nu ta fikaba kontenti mininu, má mi bo N odja go nha fidju ta nase sai na nha mon. Nha sabe kuzê ki é kel-li? Nha pai ka pasa kel-la. Nha sabe? Pur isu ki kel mai di nha fidju, kel ki N ten fidju na Kabu Verdi, ki kantu el nase, ami mi N odja-l dipôs di 3 mês. Ki N ben odja nha fidju ki nase Pamodi kabesa ka sta mi bon bo na Kabu Verdi Prublema, minina era nha namorada N ten nha fidju Ami na nha kabesa sta N poma fidju N ka meste fidju, fidju é ka di meu N ka ten nada a ver ku fidju É sin ki omis na Kabu Verdi ta sta Ami N vive kel spriensia Dipôs di 3 mes ki N ba pega nha fidju ki mi ki ba da-l nomi Nhos sa ta obi Spriensia vividu Ma ami N ka primeru nen N ka ultimu nau É milharis di omi dentu di Kabu Verdi Ta ten mininu ka ta oia mininu ti mininu da grandi pa ben aseta pamodi ten fidju, pa ben akredita pamodi ten fidju. Ami N konxe nha filha dipôs di 3 mês ki e nase. Duranti gravidez N ka tive juntu ku se mai pamodi N xatia ku se mai pamodi ka devia engravidaba. Monti algen duenti é ka sô mi nau, é tudu sosiedadi. Pur isu N ta fla kada un di nhos, gentis, é muitu inpurtanti vídius ki ami N ta faze. Vídius ki ami N sta faze é vídius ki txeu algen, prinsipalmenti governantis, txeu ta fla, Nau, mos la é prigozu. N sabe ki es ta skuta nha konversas através di tilifoni, es ta es ta sta na na mensajen ta sigi, es ta sta riba di mi. Mas un kuza, gentis, nunka Ka bu dexa algen konfundi-u kaminhu di bu kaza. Xa-m traduzi-u nhos el. Nunka ka bu dexa algen ingana-u kaminhu di bu kaza ô inxina-u ba kaminhu di bu kaza. U ki N sa fla-u, óra ku ta anda, ki bu odja lus, ki bu sta prokura konhisimentu i sabedoria, bu sta prokura Deus, ka bu dexa ninhun inimigu, pamodi inimigu é txeu, e ta ba disvia-u, e ta intimida-u, e ta pô-u medu, es ta skuta-u tilifoni, es ta txoma algen pa ka papia ku bo. N ta ba pa live, N ta konvidadu un live, otu algen ta txoma algen di live, ta fla si, nau. Alex ka nhos resebe Alex. Alvês ti kre sta paga algen pa mi, N ka sabe, es é pusível di tudu kuza. I nhas vídiu sa ta blokiadu, ka sa parse na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi nha vídiu ka ta sai. Ka ta sai. Ka ta sai. Ka ta sai. Alex ka manda minina prostituta, prostitui, Alex ka manda mininu ba robadu, Alex ka manda droga, Alex ka manda álcool, ami é ka trafikanti, ami é ka asasinu, ami N ka ten nada di mal kontra Kabu Verdi, so ki N ta traze informasons reais di Kabu Verdi ki é pa odjadu. Ma kuzê ki ta kontise? Inimigu sukuru nunka ka ta kre lus. I monti di algen é kontra Alex. Kel vídiu li ki N faze é un vídiu real. Ami N ka kria nada nau, é izisti. É u ki N sa fala ku nhos. Pur isu ki N ta fla-u, si bu sakedu na lus, ka ten nada ki ta abala-u. Ainda ki kusta-u vida, mas bu ta, bu ta móre na lus. Agó xa-m dexa nhos kes versíklu bíbliku. Salmos 1. Bem-aventurado é o homem que não anda no conselho dos ímpios e não se e, e não se senta no caminho dos pecadores e nem se anda junto com os escarnecedores, mas tem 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 o prazer na palavra do Senhor e medita de dia e de noite. É como uma árvore plantada à beira de um rio, que dá o seu fruto na estação própria, ainda que o vento venha, as folhas não caiam. Mas os ímpios não são assim. Eu só tô ouvindo. E tudo o que fizer prosperará. Mas, mas os injustos não se sentam na congregação, não se sentam na, na, na congregação, ou na, não se sentam no conselho e, do Senhor. Acho eu, no conselho do Senhor. É que até fica na tribunal do Senhor. Por causa el é ímpio. E tudo o que kel ki ta sta ku Sinhor, txa-m bai na kriolu ma nha-m baradja-l li sime, tudu kel ki ta sta ku Sinhor, tudu ki bu faze ta prospera, ma spiritual. Pur isu ki mudjer kabuverdiana é spiritu di povu kabuverdianu. Mudjer kabuverdiana é lus di povu kabuverdianu. Úniku mudjer ki ta aguenta ómi kabuverdianu é sô mudjer kabuverdianu. Pamodi merkanu, nen franseza, nen spanhola, nen italiana, nen ninhun rasa ka ten ténpu pa ómi kabuverdianu. Pur isu ki nu ta atxa na imigrason, nu ta atxa na 100 pur sentu, 99,999 ómi ta vive sô ku mudjer kabuverdianu. Você fla, é la ki el ta abuza, é kel-la ki ten pasiénsia. Kel ómi kabuverdianu ki ta vive ku stranjeru, el ta iduka. Ma omi ki ta vive ku mudjer kabuverdiana e ta skravatiza se mudjer. N sabe txeu kuzas ki N ka ta papia pamodi ta entra en xoki ku amigus i ku amigas. Txeu mudjeris ta txoma-m ta kexa-m di ses maridu. Txeu mudjeris ta txoma-m ta kexa-m di ses dor. Txeu mudjeris ta txoma-m, ten mudjer ki txoma-m di Fransa, e fla-m, Alex, N fika tristi. El fla-m, Alex, ami nha maridu dja ranja un pikena frenti di nha kaza. Ta mora frenti frenti si, na mésmu rua. I el ta fika ta pô-m siumis ku nha mudjer óras ki el ben kaza, nen el ka ta deta, el ta deta el ta da-m kósta. Kuzê ki é pa N faze, Alex? Agó nho sa ta odja un situason ti na stranjeru. Ti na stranjeru mudjer kabuverdiana sufri. Foi un mudjer kabuverdiana ranja ku un merkanu, ku un fransês, ô ku un inglês, ô ku un suísu, algen di Suísa ô di Suésia, ô di Noruega, un ómi branku, un ómi di otu kultura, bu odja mó ki el ta valoriza-u. Sô di bu kumida, sô di kumida ki el ta kume, ómi más filís di mundu. Ómi kabuverdianu nen kumida el ka ta djobe, nen un beju, nen prazer pa se mudjer, prazer seksual el ka ta ten pa se mudjer, nen un kóre mô, nen un mete-l mô pa tudu. Kredu, kel mudjer é pa kuida di mininu. É pur isu ki sa txeu divórsiu. Xa N da mudjeris un téknika li muitu inpurtanti, kel-li é pa nhos mudjeris. Si bu maridu ta ba bu kaza, ta ba nhos kaza, el ta ten un semana, dos semana ke ta ten seksu ku bo, bo kre ten seksu ku el, signifika ke bo é ka mudjer pa el. Si bu maridu ka ta beja-u. E ta panha-u, e ta bota-u riba kama pa el ten séksu ku bo, e ka maridu pa bo, e ka ta da-u valor di mudjer. Si bu maridu ka ta faze-u pre, pre, premiar, preliminar, preliminar é antis di séksu, un, un ómen ki ta bai ta deta ku se pikenu ô ku se mudjer, es ta konbersa, es ta pâpia, es ta karísia, es ta kuza, ti es ta ba nvolve Sima na prinsípiu ki bo kantu bu ta namoraba ku bu namoradu, kantu e konkistau na kes primerus bes ki nhos ta inkontraba, e ta daba bo tudu amor, tudu atenson, tudu kalor, tudu kel kímika, tudu. Ma óra ki kel kímika kaba, signifika ki ka tene nada pa bo, pamodi e ka konstrui nada pa bo, e ka abri mon pa el intrega-u se se kurason pa bo, mudjeris. Dja nhos obi? Pamodi ómi kabuverdianu ta odja nhos komu un mákina di séksu. Bu maridu ta odja-u komu si bu maridu ka ta namora-u, ka ta beja-u, ka ta karisia-u, ka ta xinta ku bo, ka ta txora ku bo, ka ta da-u onbru, ka ta sai ku bo, ka ta pasia-u, ka ta surprende-u ku prendas, ka ta faze-u nada di kel-li, el ta ba kaza, el ta ten séksu ku bo un bês pa simana, si ten. E ta deta so nguniadu ku bo. E ta txiga di trabadju mas primeru ku bo. E ka ta kuzinha pa bo pa ben atxa kumida fetu. E ka ta poi meza, e ka ta linpa, e ka ta bati, e ka ta faze nada, e ka ta djuda-u ku mininu. E ka omi pa bo, pamodi e ka ten amor pa bo. Pamodi ken ama, kuida. I ora ki bu sa ta namora na prinsipiu, lenbra, na prinsipiu ki nhos ranja, e ta leba-u xukulati, e ta leba-u prezenti, e ta leba-u festa, nhos ta ba tudu kau. Ma óra ki pô dentu di kaza ki e da-u fidju, un fidju, dos fidju, tres fidju, kel-la ta kaba. E ka ta badja ku bo, e ta badja ku otu mudjer. E ka ta kore-u mo, e ta kore otu mudjer mo. E ka ta da-u prenda, e ta da otu mudjer prenda. E ka ta ten seksu ku bo, e ta ten seksu ku otu mudjer fora di kaza. E ka ta namora-u, e ta namora otu mudjer. Dia si kel-li sta kontise ku bo, midjór kuza ku ta faze, korta mal di raís. Ómi si ka bali sima i minina kanta Ramos Suraya Ramos ka é Suraya Ramos tan ke txoma Suraya kanta Bu ka bali nada Papaia papa es é mo papagaia sta papia Ora ku pos na rua ora ki bu korta relasionamentu kes Es mê ki ta ba pâpia mal di bo. Es ki ta mata-u, es ki ta skrabatiza-u, es ta manda-u. Nton, pur isu ki mudjer, kel selebrason di Dia das Mulheres Kabuverdiana foi un xóki pa mi. Agóra pa bo, foi un xóki? Dispôs di ki bu obi es live li, foi un xóki? Nhos risponde-m, si foi un xóki, nhos da dedu pa altura. Dispôs di es, nhos obi es live li, pamodi nhos obi Spiritu di Deus ta pâpia ku nhos. Nhos obi Spiritu di lus ta pâpia ku nhos. Nhos sa ta obi? Kuzê ki bu ta konklui di mudjer kabuverdianu Dia das Mulheres na Kabu Verdi? Homens kabuverdianu ki ta selebra Dia das Mulheres. Ten mudjer ki se dia di Dia das Mulheres, el ki kuzinha, el ki poi meza, el ki laba, el ki bate, el faze o mesmu kuza ki el ta faze tudu dia ou mutu más. Na dia das mulheres, mi ku nha mudjer, se ki mudjer kabuverdiana, bo nha mudjer é merkana, se na dia das mulheres kabuverdiana, mi ki ta kuzinha-l, kel dia el é rainha, mi ki ta da-l banhu, mi ki ta kalsa-l, mi ki ta bisti-l kalsinha, mi ki ta faze-l tudu kuza pamodi se dia. Será ki nhos mudjeres ki sta li kabuverdiana nhos fazedu kela? Dja-m poi nhos lanpida dentu di nhos kabesa kel é poi nhos lanpida dentu di nhos kabesa dia das mulheres kuze ki bu maridu faze pa bo? Bu kontuina ta faze o mesmu trabadju o bu trabadja mas? O bu tratadu komu un rainha ki é bu dia, dia das mulheres kabuverdianas será ki é dia das mulheres kabuverdianas ou é só pa alguns? Abre menti povo. Thank you kada um di nhos kompartilha es live li porque kel live li bali ouro e bali diamante porque diamante ta kaba ouro ta kaba ma konhisimentu ta ser pasadu di jerason pa jerason si bu uza es konhisimentu li Bu kaza ta vive ku lus di Spiritu di Deus dentru di bu kaza i bu vida ta transforma. Ma si bu ka obi es live li ku un menti abertu, ku un kurason abertu, ku umildadi pa bu odja, pa bu rukunhese inda sta na tenpu di konpo kel ki sta stragadu, o pa tra kel ki sta stragadu pa ka straga kes otu. Bu kaza ta ser filis. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li. Mudjer kabuverdiana é spiritu di povu kabuverdianu. Spiritu. É ka brasu, é ka kadera, é ka mama, é ka seksu. É spiritu. Nhos sa ta obi? N ta dizeja nhos tudu bon. Un boa noiti, un boa tardi, un bon dia. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live li pa otu mudjer obi, pa otu mudjer liberta. Pa mesmu pa homens ki sta prezu tanbe na kel mundu di machismu pa pode intende mensajen, pa da se mudjer mas valor. I tanbe pa sinhor Presidenti da Repúblika, José Maria Neves, pa prósimu anu pa leba se mai. Pa leba se mai, ses tia, ses gentis grandi, Presidenti, Ministru Ulisses Correia Silva, Olavo, pa nhos leba nhos mai. Olavo la di Txadinha, ba karega bu família, bu leba kes gentis grandi, kes mudjer, é un alegria. Presidenti di Kâmara di Praia Francisco, ba karega bu avô ku bu mai, ku bu família, kes gentis grandi, bu apoi pa disfila na rua, pamodi es ki faze nhos. Ka nhos skese di nhos gentis, nau. É un alegria pa es, es sta la ta anda ta odja ses fidju na. na tilivizon. Sima se nhos na tilivizon, ma kel dia é ses dia. Pa mãe dizer Maria Neves ka ben xinta pa odja pa odja kel desfile di el ku ses amiga, ku mudjer, ku tia, ku kel otu, ku kel otu. Men, na, na, na bedjis, un alegria kusta más di ki oru. Pamodi algen bedju ka meste oru, ka meste dinheru. Bu ta da un, bu ta da un algen bedju 1000 kontu, kuzê ki el ta fai kel? El sta grandi, el ka ta fai nada. Na se na, na, se ser jovem, el ta pode viaja, fazer tudo coisa, mas bom na bedjis, kuzê ki ta fai? Kel alegria, kel amor, kel atenson, kel abraço, kel apego, kel, kel algo especial. Kel-la ki óras ki nu sta bedju, ki nu ta pode intende es mensajen. Si abo bu ka intende gósi li, dia ku sta bedju bu ta fla si, Alex papiaba kel kuza li. Ki asves ti pupu bu ta sta, bu ta podu pupu, bu ta dadu banhu. Bu ta fla, Alex, e fla mi, un banhu ta faze un mudjer grandi filis, un idoza, un masajen ku ta faze un mudjer bedja, bu mai, el ta fika filis pamodi el ka ten otu, el ka ta kore, el ka ta ba diskoteka, el ka ta ba nun mar, el ka ta ba ninhun kau, el ka ta ba butika, el ka ta nada, el tudu kel-la pa el kaba. Nton fika so kes kuzas más pikinoti, precise, kes kuzas más ditalhadu, ki é isensial pa el, ki é amor. atenson, karinhu. Pabia nen denti na boka pa es kume es ka ta tene. Es ta meste di kel atenson. Mudjeres kabuverdianu, Deus abensua kada un di nhos. Thank you, thank you. Nhos konpartilha es live. Thank you.